ʻOatu e fakamālō, pea mo e talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu hono kotoa pē, ʻa e Tonga pea mo e kāinga kotoa pē ʻi he kolope, ʻi he faingamālie ʻo e efiafi ni, tau kau fakataha ai pea mo e polokalama kuo fai hono teuaki, pea mo hono ʻamanaki ke lelei atu ʻi he kahaʻu, pea mei heʻetau kautaha live stream ko ia ʻoku ʻiloa ko e Stream Live Tonga maʻa Tonga. Pea ʻoku talitali lelei ai ʻa e Tonga kotoa pē ʻi he ope, kae kehe foki ki he ngaahi feituʻu kotoa pē ʻi Tonga ni, tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻi ai e fakatauange te tau maʻu ha ʻaho lelei ʻi he ʻaho ni, kimoutolu ko ia pē mei tuʻapuleʻanga, fakatauange pē ke tau kau fakataha ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, pea mo e fakaʻamu ange pē ʻoku aʻu lelei atu kiate kimoutolu ʻa e kiʻi polokalama ko eni ʻoku fai hono fakahoko ʻi he efiafi ni, ʻo ʻikai ia toe ʻuhinga ka ko e fakaʻamu pē ke tau maʻu ʻa e fiefia pea mo e tafi atu e ngaahi ongosia kotoa pē ʻoku hoko ki heʻetau moʻui lolotonga e ngaahi ngāue kehekehe kotoa pē ʻoku tau fekuki mai pea mo ia. Kae tuku pē muʻa ke tau, ko ʻetau polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni, ko e taha pē eni e ngaahi polokalama ʻoku fai hono teuteuʻi pē mei he kuohili ke lava ʻo aʻu atu kiate kimoutolu hono kotoa pē pē mei tuʻapuleʻanga ʻoku tau kau fakataha ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē, ʻi heʻetau ngaahi fasi ko ia pē mei heʻetau hako tupu pea mo ʻetau kāinga Tonga ʻi tuʻapuleʻanga kae pehē foki ki Tonga ni, ke lava ʻo fai hano teke ʻa e talēniti ko eni ke aʻusia tuʻunga toe manakoa pea mo toe ʻiloa ange ʻi he kahaʻu. Kae tuku pē muʻa ke tau kamata pē mei he fasi ʻa e tangata ko ia ko Josh Tatofi, taha ʻene ngaahi fasi kuo ʻomai foʻou ko ia ki he malaʻe ʻo e mūsika ʻi he YouTube, te ke maʻu ia pē mei ai, pe ko hoʻo follow e peesi ko ia Josh Tatofi, ko e foha eni ʻo Tivaini Tatofi. Pea ʻoku ne kei fakakaungātāmaki pē talavou ko eni ʻi Hawaiʻi, pea mo ʻene hiva ko eni kuo tuku mai pea maʻa kitautolu. ʻOuana, ʻoatu ia pea maʻa kimoutolu hono kotoa pē ʻetau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni. Darling, you e taʻahine, I was wondering pe ʻoku ke siʻi fēfē. What is on your mind? I'm just waiting for you to tell me, baby. ʻIlo mai pē kiate au, so I know I'm on your mind. Pea u tuʻu mai ke fonu ʻeku ipu, ke ongoʻi one more time. I've been waiting for your touch so very much. Taʻahine, when you're around me, the way way you make me feel, the way your love is real. ʻUnuʻunu mai taʻahine, miomio mai taʻahine. Kiʻi touch mai pē, so I know that I got you, baby. ʻOua naʻa ngalo au. Been loving since the day I found you. Manatuʻi maʻu pē ʻeku ʻofa. I'll love you over and over. ʻIo, ko e ʻOuana ia pē mei he ngaahi tangata ko ia ko Josh Tatofi. ʻE fakatauange pē naʻe tuku ʻena ko e fasi ko ia kiate kimoutolu hono kotoa pē, tau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni, pea ʻoua naʻa ngalo, tau kau talavou ko ia ʻi tuʻapuleʻanga mahuʻinga, ʻikai pehē foki ki Tonga ni, ʻetau poupouʻi honau talēniti, ʻenau aʻusia ha tuʻunga ʻoku lelei ʻi he kahaʻu. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku fika ua mai heni ʻa e talavou ko ia, ko e kiʻi talavou naʻe nofo ʻi Niua. Pea ko e taha ʻo ʻene fasi naʻa ne faʻu pea fai hono tokonia ʻe he tamaioʻeiki ko ia ko Viliami. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni ʻoku manakoa e kiʻi foʻi fasi ko eni ʻi Tonga ni, kae pehē foki ki tuʻapuleʻanga. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ko e kiʻi foʻi hiva ko eni ʻi he ʻaho ni, pea mo e kiʻi motu ko ē ko Niua. Moutolu kotoa pē mei Niuafoʻou, ko e kiʻi talavou eni. Mesake Tupou, kae pehē foki ki he 77G Bros, pea mei ʻEua ia. Naʻa ʻoatu e foʻi hiva ko eni pea maʻa kitautolu. felafoaki ʻa e kakai, fakalala mei he kau popo, telia naʻa ke ala ke ʻofa tō, ʻoua ʻa fakala, taʻeningako. Holo e misi ke ʻo mama taksi ke lova e kau leka, siki no to poto e haʻalo, tatau ʻi Popao, mataka ʻi Lapila, ʻi Vailapi. Pohoe ʻi he motu ko Niua kei au hifo, ʻaʻu ko ē ke ta ʻalu tau ki he motu ko Niua, ʻaʻu ko ē ke ta ʻalu tau ʻi he taimi ni pē. Pohoe, pohoe, te u lau ko e kolosi ʻa Sola te ne lava ke ne lumaʻi ʻaki au he fonua ko Niua, ʻaua ko ē ke ta ʻalu teʻeki ke sio koe ʻi Niua. Ki he motu ko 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 Niua kei au hifo. Ko taku hiva ni ki hoku kakai, ʻoua ʻe ngū, ʻoua ʻe lea, ka puna ʻa e afi. Fonua ni ia ʻoku pelepelengesi, ʻikai ʻaonga heni ha taha ne peleʻi, pupu ʻa māhina ʻoku sai ʻo anga, talaka ke ka tangi he tau e vaka, kau foki au mei taʻaki mo e aka, fatongia kuo lava mo ikuna, ʻi saku ʻaongo pea ne ka toku loto, kau ui au mei Lolo te u ko au mei ʻAnangongo, siʻi motu ko Malau, ki ʻaho fakatau, mei Siu Lolo vao ke fuʻu maka ko Vekitau, ne ui he kolo kakala, mo e kolo ʻo e tuʻi, te u mapu pē mei Futu ki he ngataʻanga ʻo Petani, ʻa Hangai Tokelau, Spartan mo e nau katau, ki Kuini Lavinia mo e Tofiʻa ʻo Liʻau. Respect ki Vatulele, Kolofoʻou my neighborhood. ʻOku ou lau pē kinautolu ko e taha ia ʻeku toko hood. Neongo he ʻanepō, pea ʻoua ke tuʻuapō. Ko e meʻa fakaofo e tau ʻe fasi ʻeku nofo. ʻE sia hoto anga, hounga pea ʻaonga. ʻOku ou salute atu ʻofa mo nofo ā. Pohoe, pohoe, ʻi he motu ko Niua kei au hifo. ʻAʻu ko ē ke ta ʻalu tau ki he motu ko Niua. ʻAʻu ko ē ke ta ʻalu tau ʻi he taimi ni pē. Pohoe, pohoe, te u lau ko e kolosi ʻa Sola te ne lava ke ne lumaʻi ʻaki au he fonua ko Niua. ʻAua ko ē ke ta ʻalu teʻeki ke sio koe ʻi Niua. Ki he motu ko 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 Niua kei au hifo. Ki he motu ko Niua. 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 Ki he motu ko Niua kei au hifo. Mau pē. Pohoe, pohoe, ki he motu ko Niua kei au hifo. Haʻu ko ē ke ta ʻalu tau ki he motu ko Niua. Haʻu ko ē ke ta ʻalu tau ʻi he taimi ni pē. Ko e leʻo mālie ia ʻo e kiʻi talavou ko eni ko Mesake Tupou. Ko e taha pē eni ʻo ne faʻu pē mei he motu ko ia ko Niua, ʻene kavaka foki ai, ʻe maʻasi ʻene ongo mātuʻa, ʻe ngāue he lotu. Pea ako ai pē e kiʻi talavou ko eni ʻi Niua, hoko ai pē pea mo e teuteu ko ē ʻenau foki mai, ne fakangalongataʻa ki ai ʻa e kiʻi motu ni, pea ne faʻu ai pē e kiʻi hiva ko eni. Pea ko e ʻaho ia, manako ai ki he tokolahi. Pea fakatauange pē, tokoni atu e ngaahi fasi ko ia kiate kimoutolu hono kotoa pē, tau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni, pea mo ʻetau polokalama ko ia, request, pea mo e stream live Tonga Maʻa Tonga. Fakamanatu pē foki kiate kimoutolu, moutolu ko ia ʻoku ʻi ai haʻamou kātoanga ʻoku fiemaʻu ke laivi, fetuʻutaki hangatonu mai pē ko ia ki he stream live Tonga Maʻa Tonga, pe ko e fika telefoni ko e 8741161, 8741161, kae pehē foki ki he 7751306, 7751306. Ko e Ongo fika fetuʻutaki ia, fiemaʻu ke ke fetuʻutaki mai ki ai ʻi he ngaahi fiemaʻu ko ia ke live stream haʻo faʻahinga kātoanga ʻi he kahaʻu. Kae kehe, ka ko e stream live Tonga faka-Tonga ia ʻoku tau kau fakataha ko ia ʻi he ʻaho ni, pea mo e fakatauange pē ʻoku aʻu lelei atu kiate kimoutolu ʻa ʻetau ngaahi fasi ʻi he houa ni. Kae kehe, ke tau hoko atu pē ki heʻetau ngaahi fasi. Tuku muʻa ke ʻoatu e fasi ko eni pea mo kimoutolu kotoa pē ʻi tuʻapuleʻanga kae pehē foki ki Tonga ni. ʻOku pē ʻo Siuʻiliki Tapu, ʻoatu ia pea maʻa kimoutolu. Fakatauange pē ʻe tokoni atu ia. Matafietonga ʻi he langi maʻa, kau ʻupe au he kakala, fala mo hokoi ko ho tokaʻanga, senile ka ko siale tafa, pele pusiaki koe heilala, pea mo e huni ʻo Matekifanga, fala hola ʻo langi tuʻo fefafa, naʻe hopo ʻi ʻAlo ki Haʻafata, ʻe Senio hoʻo kaloni mama, he ko e fefine ʻo e taulanga. He Siuʻiliku Tapu ke me ʻite muʻa ke ke saliote ʻi hoku maketa ʻeveʻeva ʻi he ala, puna ʻo toli ho sisi tauʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tū, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sofu ʻo Taufa. Taʻengali ko e tuku hua he ko e fefine mei loto muʻa. Sini songo e tauʻatāina, ke ongona ʻe he ʻotu kinekina. Hala toa ongo mo e fahina, ʻoku tapa ai e safaia. Ko e faʻuʻanga ia e ʻuhinga, tata hola naʻa lau ko e hia. Pea tau tea noa ai kita, ʻe Tonga ʻeiki mo e funga sia. Hangai tokelau ke kaila, fefine Vavaʻu ʻilo ʻe he tika. He Siuʻiliku Tapu ke me ʻite muʻa ke ke saliote ʻi hoku maketa ʻeveʻeva ʻi he ala, puna ʻo toli ho sisi tauʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tū, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sofu ʻo Taufa. Taʻengali ko e tuku hua he ko e fefine mei loto muʻa. Siuʻiliku Tapu ke me ʻite muʻa ke ke saliote ʻi hoku maketa ʻeveʻeva ʻi he ala, puna ʻo toli ho sisi tauʻolunga. ʻI he fisi ʻo e ahi mo e vunga naʻe fiʻi haʻa vaka ʻo tū, ʻo hahaʻi loto Kolomotuʻa pea mo e sofu ʻo Taufa. Taʻengali ko e tuku hua he ko e fefine mei loto muʻa. Fakamālō atu pē kiate kimoutolu, tau kau fakataha ko ia ʻi he houa ni. Fakatauange pē ʻoku tokoni atu e fasi ko eni atu kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni. Pea kole fakamolemole atu pē kapau ʻoku ʻi ai ha tōnounou e fakahoko fatongia. Ko e anga ia e feinga ke fakakakato atu e ngaahi tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e meʻangāue ʻi he lolotonga ni, ke mou vakai ki ai, koeʻuhi ko e teuteu ko ia ʻetau ngaahi polokalama ko ia ʻoku ʻomai ke fakahoko ko ē ʻi he kahaʻu, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke live hangatonu atu, ko e tuʻunga eni ʻoku ʻi ai ko ē ʻa ʻetau fakahoko fatongia. ʻOku lava pē ʻo switch ʻi he lolotonga ni. Faʻahinga feituʻu pē ʻi he kātoanga ʻoku ke fiemaʻu ke ke mamata mai ki ai, pe ko e meʻa fakaʻeiki, pe mali, pe faiʻaho, reunion, pe mo e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku ke tafaʻaki ʻoku ke fiemaʻu ke ke vakai mai ki ai, ʻio, malava lelei ʻaupito pē ia ke aʻu atu kiate koe ʻi he lolotonga ko ia ʻa hoʻo vakai mai pē mei tuʻapuleʻanga ki he meʻa fakaʻeiki ʻoku fakahoko, malava pē ke kakato atu ia ʻi hoʻomou fiemaʻu. Fakatauange pē ke tau maʻu ha efiafi lelei ʻi he efiafi ni. ʻE tuku muʻa ke ʻoatu e fasi ko eni pea maʻa kimoutolu hono kotoa pē, pē mei tuʻapuleʻanga, ʻamanaki ke tau kau fakataha. Te u fanongo ki ai ʻa Fei, ʻoatu ia pea maʻa kimoutolu. Te u fanongo ki ai ʻafē. ʻOatu ko eni e kau hiva ko eni, pea mo fakatauange pē naʻe tokoni atu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. ʻI he taimi, toe miniti 15 ki he 10. Toe pē haʻatau kiʻi fasi. Pea niʻihi pē, tolu nai pe fā, lava leva ʻetau kiʻi polokalama ko ia ʻo e efiafi ni. Kae fakamanatu atu pē kiate kimoutolu ʻoku ngalo ʻa e live stream, kiʻi maʻa lahi ko ia ʻa e stream live Tonga Maʻa Tonga, ke haʻamou faʻahinga kātoanga pē ʻoku ke fiemaʻu ke live ʻi he meʻa fakaʻeiki, mali, faiʻaho, reunion, ʻa e pehē ki he tānaki tuʻunga, ʻa e pehē ki he ngaahi polokalama kehekehe kotoa pē. Fakatokangaʻi ange ko e ngata pē ʻaho Sāpate, ʻoku ʻikai ke mau lava ʻo ngāue ʻi he ʻaho Sāpate koeʻuhi ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fiemaʻu mai ʻa e live ki he malanga ʻi he ʻaho Sāpate, ʻi he ngaahi houalotu, ngaahi siasi kehekehe. Ka ko e meʻapango ʻoku ʻikai ke lava ke fakahoko fatongia ki tuʻa ʻi he ʻaho Sāpate, ʻo ngata pē ʻetau service ʻi he ʻaho Tokonaki. ʻIa ko e fakatauange pē ʻoku lava pē ʻo ngaʻu lelei atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, pea mei tuʻapuleʻanga, ʻetau ngaahi toʻo fatongia kotoa pē ʻo fakahoko pea mei Tonga ni, ʻo lava mou mamata mai ki ai. ʻE fakahoko fatongia ko eni fakahoko ʻe stream live Tonga Maʻa Tonga, fai pē ʻa e teke pea mo e fakaʻamua ʻa e kahaʻu, pea ʻosi ia tuʻunga toe lelei ange fakahoko fatongia kiate kimoutolu hono kotoa pē pea mei tuʻapuleʻanga. ʻIo, ka ko e efiafi ni ia, pea mo ʻetau fasi ko hono hoko, ʻoku fakatauange pē tokoni atu e kiʻi fasi ko eni kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku tau kau fakataha. Heilala fakaʻosi mei a J-Boy Faimaka. ʻOatu ia maʻa kimoutolu. Tulou mo e ngaahi kakalafua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Tulou mo e ngaahi kakalafua pē, kae fakamaʻunga atu he ʻete talave ki hoto kahoa ʻoku fai ʻaki e polepole. ʻIlo he Tonga kotoa, ʻilo ʻi he foʻi kolope. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻaka. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻaka. ʻOtu mo ʻo muʻa, ka ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fai Lolotosia te u ke talaki. Tuʻu pē tau ʻo ʻeva ʻo ka malu efiafi. ʻO toli matala he kakala fika ʻuluaki. ʻAlaha manongi pea talanoa huaʻaki. Koto he hilala fakaʻotusia te u ke talaki. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. Lotu muʻomuʻa, ka ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, kuo huni e lolo ʻa Halaevalu. Kuo kapa, kuo kapa puna e ika le hau e ʻatā. Tangi, tangi, tangi e foʻi malau ʻo e taʻaki mo e ʻatā. Lotu muʻomuʻa, ka ʻalu ki he longolongo ʻo e hau. Ke fakameʻite, kuo huni e lolo ʻa Halaevalu. ʻIo, ko ʻetau fasi ia. Hono kuo ʻoatu ka maʻamoutolu ʻi he houa ko eni. Fakatauange pē ʻoku tokoni atu e fasi ko ia, pea mo e fakamanatu pē kiate kimoutolu ʻoku nau ngāue ʻa ʻetau kautaha live stream ko ia Tonga Maʻa Tonga. Fakatokangaʻi ange, ko e kamata eni e ʻoatu maʻu pē ʻetau polokalama request pea mo e stream live Tonga Maʻa Tonga ʻi he YouTube. Pea fakatokangaʻi ange ko ʻetau live stream ʻi he taimi ni, kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ʻalu atu ʻi he YouTube, ʻio, ʻe ʻalu atu ia ʻi he YouTube. Ko ʻemau channel ko ia ʻi he YouTube, hingoa tatau pē ia pea mo e Facebook ʻi he Stream Live Tonga Maʻa Tonga. Stream Live Tonga Maʻa Tonga, ko e search pē ʻi he YouTube, te ke maʻu e Stream Live Tonga Maʻa Tonga. Maʻu ai pē ai e ngaahi update ko ia ʻo ʻetau ngaahi polokalama, ʻo ʻetau live ko ia kuo ʻoatu ʻi heʻetau ngaahi kātoanga, ngaahi ouau kotoa pē ʻoku ʻoatu ko ia pē mei tuʻa, mei Tonga ni. ʻE mou vakai mai ki ai pē mei tuʻapuleʻanga. ʻA e kiʻi foʻi fasi ko eni, ko J Kula, pea mo e foʻi fasi ko ia ko e ʻOfa Moʻoni, ʻi heʻene liliu ʻa e kiʻi foʻi fasi ko eni pea maʻa e kaunanga ko ia ko Lile, ʻikai sola ha taha ʻa e kiʻi kaunanga ko eni, neongo ʻene fēfē vale, ʻa ko e tui ko e meʻa fakafiefia ʻa e ʻofa, pea mo e tokaʻi ʻoku fai ʻe he tokotaha kotoa pē, pea maʻa e kiʻi kaunanga ko eni. ʻI he taimi kotoa pē ʻi Nukuʻalofa, fai ai e fetaulaki, pea mo e kiʻi kaunanga ko eni. Ka ko e ʻOfa Moʻoni, mei he J Kula, ʻoatu ia pea maʻa kimoutolu hono kotoa pē. Pea mo kimoutolu, mou faʻa ʻofa mo tokoni kia Lile, ʻa ia pehē foki e fasi ko eni. ʻOatu ia pea maʻau Lile ʻi he houa ni ia. ʻOfa Moʻoni. My husband. My husband. ʻiate koe, ʻauē. Taʻahine lelei, ʻauē, ko koe pē siʻeku pele. Ne fili koe mata lau ʻi fē. ʻE mahino ʻa ʻeku ʻofa ʻiate koe. Sione kuo u pāhia hoʻo faʻa loi. Hoʻo lohia kei te ke ʻofa moʻoni. He ʻoku ke vaʻinga ʻaki siʻeta palōmesi. Fai holo tona ka te u kei tali ange. ʻOfa moʻoni, ʻofa moʻoni, manatu ki ho ʻīmisi. Vivili e loto, ko e tangi ke feohi. Kiʻi malimali mai ke u ʻai kau ʻaki. Ke u ʻeva ʻaki mo ia ʻi Palataisi. ʻAi ange muʻa ʻeku taʻahine ʻi ho loto. ʻOfa ke tatau ʻi heʻeku ʻofa ʻanepō. Moʻoni e lea pe ko hai te ne lava ke toʻo ʻa ʻeku ʻofa mo e manako foʻi sino. Tamasiʻi kuo fuʻu lahi ʻa hoʻo fakaʻi. Fakaʻi mai ʻaki pē hoʻo mata lelei. Hoʻo hua ʻaki au ki hota fanga feleni. Siʻi ʻofa ni ʻe ʻikai pē ke toe ʻosi. ʻOfa moʻoni, ʻofa moʻoni, manatu ki ho ʻīmisi. Vivili e loto, ko e tangi ke feohi. Kiʻi malimali mai ke u ʻai kau ʻaki. Ke u ʻeva ʻaki mo ia ʻi Palataisi. ʻOfa moʻoni, manatu ki ho ʻīmisi. Vivili e loto, ko e tangi ke feohi. Kiʻi malimali mai ke u ʻai kau ʻaki. Ke u ʻeva ʻaki mo ia ʻi Palataisi. ʻOfa moʻoni, manatu ki ho ʻīmisi. Vivili e loto, ko e tangi ke feohi. Kiʻi malimali mai ke u ʻai kau ʻaki. Ke u ʻeva ʻaki mo ia ʻi Palataisi. ʻOfa moʻoni. Mālō, mālō ʻaupito kimoutolu hono kotoa pē, pehē ki he puleʻanga ʻetau kau fakataha. Toe pē ʻetau miniti ʻe taha ʻi he houa ni, ʻe ʻoatu ai ʻa e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻetau kau fakataha ko ia ʻi heʻetau kiʻi polokalama nounou ko ia ʻo e ʻaho ni, pea tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai ʻetau fasi fakaʻosi ko ia ki he pō ni. Pea fakatau atu pē ʻe tokoni atu e fasi ko eni kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻetau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama. mo e fakamanatu atu kiate kimoutolu ʻoua naʻa ngalo ʻa ʻetau polokalama ko ia pea mo e stream live Tonga Mā Tonga, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou fiemaʻu ke mou fakaʻaongaʻi ʻa e live stream ʻi hoʻomou faʻahinga kātoanga pē, ʻo tatau ʻi he mali kae pehē ki he faiʻaho, pea mo ha faʻahinga kātoanga pē. ʻIo, ʻoku talitali lelei koe ʻi he stream live Tonga Mā Tonga, kau mai ke tau kau fakataha ʻi heʻetau polokalama ko eni. Totongi mātuʻaki maʻamaʻa ʻaupito, taau pē mo feʻunga pē pea mo hota vaivai. Ka ko e tuʻunga mo e tekinolosia kuo aʻusia ʻe he lolotonga ni, ʻi he fakahoko fatongia ko ia ʻa e stream live Tonga Mā Tonga, taau mo feʻunga ia pea mo hoʻo fiemaʻu. ʻEke, ʻoatu ʻetau fasi fakaʻosi ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻAfo e māhina hopo, pea mei he J-Boy, fakatauange pē ʻe tokoni atu ia kiate kimoutolu. I gotta do it. That don't mean I want to. What I'm trying to say is that I love you. I just. ʻoatu pē ʻa e fakamālō ʻaonga kiate kimoutolu hono kotoa pē, tau kau fakataha ʻi heʻetau kiʻi polokalama ko ia ʻo e fefine ʻi he kahaʻu, lolotonga fai pē ʻa e ngāue ki hono fakaleleiʻi ʻa e fakahoko fatongia ko eni, ʻa e tuʻunga ʻo e toe lelei ange ʻi he kahaʻu, ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau fakahoko fatongia ʻo e fefine. ʻOatu ʻa e fakamālō loto ʻaonga kiate kimoutolu hono kotoa pē, tau kau fakataha, fakatauange pē ʻoku tokoni atu ʻa e kiʻi fasi kotoa pē naʻe ʻoatu ʻi he fefine pea mo kimoutolu. Ko ia foki ʻetau palani pea mo ʻetau fokotuʻutuʻu ki he kahaʻu, ʻi heʻetau top 10 ʻi he māhina kotoa pē, pea ko ia ʻoku fakatauange pē ʻe tokoni atu ia, pea ʻaonga ki heʻetau ngaahi fakahoko fatongia ʻi heʻetau ngaahi fasi faka-Tonga pē. ʻIkai ke ngata ai foki, kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi ai haʻamou tuʻuaki ʻi he ngaahi ngāue fafine, ʻi he hangē ko e ngāue fakameʻa ʻi he taʻovala pea mo e hā pē ha faʻahinga ngāue ʻoku ke fakahoko. ʻOku ke fiemaʻu ke tuʻuaki ʻi heʻetau polokalama ko eni, ʻoku talitali lelei ia ke fakahoko. Fetuʻutaki mai pē ki heʻetau peesi ko ia Stream Live Tonga Maʻa Tonga ʻi he Facebook, pea ʻe fai e talanoa pea mo koe, e founga ko ia hono fakahoko ʻa hoʻo tuʻuaki, pea mo e kiʻi fee ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ʻaki hoʻo tuʻuaki. Maʻamaʻa ʻaupito, ʻaupito. Ka ko e meʻa mahuʻinga taha, ko e aʻu atu ki he ope ʻa ʻetau ngaahi ngāue fakameʻa, pea mo vave ai hono fakatau ʻa hoʻo ngaahi koloa. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku ʻi ai e fakatauange ʻa e fakahoko ʻo ʻetau polokalama, fakatauange pē kau ai ki he fononga ʻoku tau fai, pea mou tatoka, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā, toafa atu.